Үтүө күнүнэн! Бүгүн ахтан-санаан ааһыаҕын диэн биэрибит ыалдьытынан буолар сопхуос бэтэрээнэ, Герой Попов аатынан сопхуос техник-электригэ Афанасий Иннокентьевич Тарабукин. Үтүө күнүнэн, Афанасий Иннокентьевич! Үтүө күнүнэн! Эн 1973 сыллаахха бу дьэ Өлүөхүмэтээҕи тыа хаһаайыстыбатын техникумун бүтэриэххиттэн ыла дойдугар кэлэн Герой Попов аатынан сопхуоска техник-электригинэн үлэлээбитин дии. Үлэ. Дьэ ону бастаан отто кимтэн кииннээх, хантан хааннаах диэн мир вопрос баар буолар. Ону ийэн, аҕан, төрөппүттэрин, бииргэ төрөөбүттэрин туһунан ахтан санаан ааһыахха эрэ бастаан. Дьэ. Эбин 1904 аллааха балаҕан ыйын уон аҕыһыгар Томторго төрөөбүт үһүбүн. Томторго Чолойго балыыһа баар эбит. Онтон дьэ Долооҥҥо олоробут, онно ийэм дояркалыыр. Дьэ бииргэ төрөөбүт бэһиэ этибит. Мария Никентьевна, Ксения Никентьевна уонна ким? Тамара. Мария Никентьевна уонна Тамара. Аны ыалга мин оҕото уолбун, атаахкын диэннэ мөҕүллэр этим. Онтон чэ онно улаатан Долооҥҥо наар олорор этибит. Онно Долооҥҥо икки пиэрмэ баар. Онно ол аллараа пиэрмэ уонна үөһээ. Онно ийэм дояркалыыр. Сайынын буоллаҕына туохха таххалар Долооҥҥо, ээ Моҕолойго, Айылыкка. Онно Айылыкка икки пиэрмэ баар, Арха пиэрмэ уонна Илин диэн. Онно дояркаларга уон сэттэлии ааҕыллар, ону уон сэттэлии ньирэйдээхтэр. Ону ол дьэ оҕо сылдьан дьэ ол ньирэй эккэр тиийдэ дьэ. Эмнэрийбэт ол айдаана. Сосубу да сыһыа буолар. Аны күнүскүлүүллэр. Онно да кэлэммит аны биир уот суох. Сылабар өрөбүт. Күрэхтэһии уота буолар. Ким сылабар орук оргуйар диэн. Онно түөртүү дайаарка баар. Ферма аайы. Оннук аны сибинньэ сибинньэ баар совхоз колхозпутугар. Ол сибинньэлэрбит тэҥҥэ көсүһэн тахаллар. Онно хороҕор ол сибинньэлэрбит ынахтарбытын эмэн ол айтаананы. Ээ, сибинньэ ынаҕа эмиэр эбит. Эмээр. Төһөм элбэх тиистээни диэмэр эбит. Ону көрөн. Туран биэрэллэр. Хытары хытары эмэллэр. Хата диэ. Хытар ынахтар. Биир аньыйаллар быһыылаах. Уонна хатан биэрэллэр. Революция колхозта. Революция колхоз. Аны үүттэрин сэппэрээтэрдииллэр. Ону буоллаҕына би омоһоохтор бааллар онно үүттэрин онно куттараллар этэ оркуту. Тар оҥороллор эбит. Онно буолла дьэ ол уҥуоҕа иһин быраҕаллар. Уонна ону саас дьэ ас аҕайааһытыныгар дьонно ол аҕаланнар ону сиибит. Ынах төрөөтө күөччэххэ буккуйан, бэйэтэ бэйэтин эмиэ тары иһиир этибит. Онтон долооммутугар туох аһылынна? Маклозавод баар этэ. Өссө онно туох бастакы локомобиль уот, уот баар этэ долооммутугар. Онтубут буоллаҕына дьэ кэлэннэр аны бурдук таттараллар мельница баар этэ. Ну Хорообуттан, Сыымахтан, Бэдьимэттэн кэлэн Суолаттан бурдуктарын таттараллар этэ. Ону ол үлэтэр Бүнүкүүрэп Михаил ити станциялар. Станция миссия диэн норуот таптаан Уонна ким баар? Холмогоров уонна кэнники Бажаев диэн киһи кэлэ сылдьыбыта. Оҕонньор эмиэ. Онно ол Ыстаачаларын таһаараллара, дьиэлээхтэр онно киирэ тахханна сылдьаллар, хороҕор онно хоноллор ийэм быһалаата. Аны биһи моҕотойдуу диэбит. Ону дьэ Ремиҥэ кириаанныт диэн дьэ аһыы-хаһыы. Аны оҕолорго, чолорго туох биэрэллэр этэ? Нуорма. Күтэрдиибит, моҕотойдуубут. Ону туттарам туоха маҕаһыыҥҥа туттарабыт. Онно күһүн дьэ ол тэтэрээт, харандаас, уруучука, сэлэниилэйин биэрэллэр. Хаччыт. Хаччыты дьэ ол Онно онно тахсар төһөннө туттарбыккына. Дьон ол дьэ моҕотойдуу барабыт бааһыналарга. Оччоттон бааһына баар этэ элбэх этэ Аны оскуола үөрэнэ сылдьан ол туохтуубут. Бурдук буолаһын хомуйтараллар этэ. Лесору, солооһуҥҥа. Онно маннык туох тигэллэр. Мөһөөччүк. Мөһөөччүк. Кэтэмиэҕэ. Онно хаалаан иһэбит. Биисэлиэһинэ тохтор буолла ити. Ону ол хомуйаммыт эмиэ аҕалан туттарабыт ыскылаакка. Ону эмиэ тугу эрэ биэрэллэр. Суот-учуот оҥорон эмиэ манньалыллар ба. Ыйааһынныыллар иин быһыылаах. Оннук буолуо. Онтон аны Долоого туох кирпиччэ оҕобута диэн баар этэ. Онно үлэлиир дьыбытым. Онно кирпиччэ түһүт. Усулуга да маннык отопление суох буолла. Дьиэ барыта суох иннэнэн да күҥҥэ балтыраалыы тыһыынчаны иһин оҥорор этибит. Онно ким үлэлээбитэ? Биригэдьиирбит Максимов Баһылай диэн, Бассабыык Баһылай диэн народнай аата оҕонньор. Уонна ити Нестеровтар, Степанова, Тынно баар оҕолор үксэ онно кирпииччэ өттүүбүт. Ону кирпииччэ өттөөн баран онто хайаан окко барабыт диэн. Окко бастаан пиэрэлии киирэн баран бардым этэ дуу. Ону булан аны оҕуһу тигээдиилэр оҕустарбытын кыайан туппакка угаайылары куоттаран таһааран сыархабытын алдьатан мөҕүллүү уота буолар. Аны туохха урдаахха бастаан таххабыт. Онно олороммут оттуубут чугас алааһын. Онтон туохха барабыт? Амыдай диэн эмиэ биир биир бастакы оскуола турбут сирэ баар Баатыр уҥуоҕа диэн. Ол таһыгар сиргэ ампаар баар этэ. Онно тиийэбин, отууланабыт. Ону алаас аайы уу суох. Ону оҕустарбыта күнүс дьэ уута илдьэбит. Онуттан түргэнник кэлэ охсоорун дьэ бии оҕустары көнньүлээн сүүрдүү. Аны оҕустарбыт бии Тото аһан манна сыптарыйан дьабыл айтаананы. Оннук Кэбиһээччилэрбит сыптартан аҕалбыккыт диэн эмиэ мөҕүллүбүт. Ону да түргэнник кэлээрин диэбиккит диэн эмиэ ахсабыт. Онтон оннук оттооммут аны оннук балаакайын уох. Отуу. Отуу диэн уох буолла. Онтон дьэ аны икки биригээдэ баар. Хадьыы уонна Куула диэн. Онно өйүө таһааччы оҕонньордоохпут, күтүөйэ диэн. Күн өрүүрү өйүө аҕалар. Ону ол дьэ алаадьы аҕалар диэн гынар. Долоонтон таһаарар. Долоонтон таһаарар. Дьэ уонна дьэ ол биригээдэ онно киирбит, бу биригээдэ манна киирбит диэн Кэпсиир. Кэпсиир. Куоталаһыы. Ээ, оччот оттоммуттар, бачча оттоммуттар диэн буолар. Онтон ол кэнники улаатан дьэ бу туохха сылдьыбытым. От харбааһыныгар, бугул түһэ харбааһыҥҥа. Онно эдьиийбэр үксүн сылдьар этим Тамараҕа. Онтон дьэ ол арыыбы тыыбытын бүтэрэммит туохха киирэбит арыыга. Охоноһо эритигэр киирэммит дьэ отуу оҥостобут үчүгэй. Отуу, отуна. Онно олоробут. Онтон күһүн халлаан ыытын туох буолар Бу күһүн иһэбит. Бу күһүн иһэбит. Онтон Ураһа туу диэн оҥороллор. Онтуобут манна маһа туруоран үчүгэй баана иһигэр олох оттордо айаннаах. Ээ, сылаас. Сылаас. Аны ааны сабаҕын. Аны ол биир ардах түһэ буола күһүн. Наар оннукка дьэ олоробут. Кэм таҥаспытын иин куурдунабыт. Наһаа үчүгэй эбит. Аа, таҥас иин маннык эрээккэ курдук оҥорон онно дьэ таҥаспын куурдунабыт. Улахан отуу буоллаҕа. Улахан отуу. Улахан отуу буолан киирэҕин. Маннаах улахан булар аа. Төгүрүк гына. Онно олоробут. Аны онно олордохпуна биир ардах наһаа түстээнэ аны баҕаларбыт түһэллэр. Ону баҕана баҕананы мэниктээммит баҕабытынан сэриилэһэбит. Ыһыы-хаһыы уола. Баҕа баһан Ээ, баҕа буола. Онно олоххо сылдьан аны ардах түстээн үөрбэппит, номоруок куһаҕан. Сиилэ сугабыт. Очулуга ити алаас аайы туохтар Дьаамалар. дьаамалар бааллар, билигин да бааллар орхолоро. Орохторо да биһиннитилээбиттэр. Онно дьэ сиилэ сугабыт. Онно дьэ ол саас аҕаланнар ынахтарга иһэтэллэр. Эбии аһылык. Эбии аһылык. Сыта үчүгэй да үчүгэй. Наһаа үчүгэй сыттаах. Наһаа үчүгэй сыттаах. Дыргыйа сытар. Оттон дьэ оскуолабын алтыга эттээн бүтэрбитим. Оннук үлэлээн онтон 67 бүтэрэн бараммын аны ийэм уурайбыта ыанньыксыттаан доруобуйатынан аны эдьиийим буоллаҕа чололго туох ньирэй көрөр Паша онно буоллаҕына туох бити хас сыллаах эбитэ буолла депутат буолбута Верховный Совет депутата Верховный Совет депутата Онно ол дьэ үчүгэйдик сүүһү дэлэһиттэ ньирэй, ньирэй көрөннөр, учуган сүүһү. Ону үчүгэйдик көрөр диэннэр. Онтон. Үрдүк көрдөрүүлэри этистэҕэ дии. Мээнэ киһи Верховный Совет депутатыгар буолбат буоллаҕа дии. Онтон ыалдьан хаалбыт онно сылдьан биир наар ааппыкына сылдьаллар буоллаҕа дии. Онно сыыстаран ыалдьан. Онтон аны ону бүтэрэн бааммын дьэ ханна барабын диэн буолла. Ону буоллаҕына дьэ кэлэммин сопхуоска киирдим. Разнорабочий диэн орту этэ кыһын. Это үөрэхпин бүтэрээт онно кэлэн үлэлээтим онно хотонго туох хотон оҥордубут улахан онно көмөлөстүм мас кэрдэби хайыыбыт. Онтон аны күһүн күһүнүгэр армия бардым. Армия Ити сборнай пуун эрэ биир эрэ хоннорон сразу илдьэ бардылар. 30 киһини Иркутскайга дьэн түһэрдилэр. Онтон Иркутскайтан аны поеһынан дальше бардыбыт. Аны биир поезд диэтэ аһаан көрөбүт дьэ соһуйуу мүрүү. Онтон дьэ чаасыбытыгар тиийдибит, тиийбиппит Алтай диэтилэр. Онтубут кэнники өйдөөбүппүт биир тракторнай собуоту манаабыт эбиппит. Ракетнай чааска сылдьыбыт. Оннуттан икки сыл, үс ый курдук ыһыттым. Армия. Ол аҕана дьэ Кытайбыт Итайдаана иһин буолаадьыбыта. Биики ким диэн арыы баар этэй. Һуу дии төбө баардаҕына. Ону былдьаһаннар онно киирээччибиттэрэ. Аха, дьэ, Онтон бүтэрэн кэлэбин. Бүтэрэн кэлэн бараммын дьэ эмиэ холкуоспар киирэбин үлэлии. Ол дьоммун аны оскуола Додоҥ Додоҥ оскуолата баар начальнай оскуола. Баһылай Куһумуус, Өссө Куһумуус Михаил Матвеевич учууталлыыллар. Ону Өссө Куһумуус биирдэ ыҥыра ылла хотоҥҥо үлэлиэн да учууталлаа диэтэ арай. Ону дьэ тиийэммин аҕыйах уруокка Учууталлаан көрдүм. Боруобалаан, боруобалаа баар онно киирэн иһин диир. Биир айматтан кэллэм диэн. Ону киирэн мин үөрэтэ көрдүм, биир да оҕо истибэт курдук диэн. Эй, кэбис мин учууталлыы оһохпун. Учууталы сатаабат эбиппин диэтим. Ону үөрэниэн, үөрэниэн дии-дии таҕайах хонукка сылдьаммын аккаастаан истим. Онтон онно аны биир дьоннор ыалдьаллар буолан, оҕуһунан уу уу баһа бардым. Икки аата холбоммут ону сыарҕаҕа тиэллэн дьэ эриэйкэнэн дьэ ууну тастата хотоннорго. Онно хас үс түтүөт да хотон баар, онно дьэ бартыгар уу тааҕын. Баамы таһар. Онтон дьэ үөрэххэ барыыһыбын диэн бу дьонум үөрэтиэллэр. Араа аны үөрэххэ барыыһыбын диэн буолла. Онтон Сопхуос оччолорго туох бэдьимэҕэ сыынтырбыт. Онно таххаммын дьэ направление көрдөөтүм, биир сопхуос көмөлөһөр үһү диэннэр. Ону Табыка эмэ куһумус туох отдел кадр. Отдел кадр. Онтон направление ыламмын дьэ куоракка киирэммин экзамен туттардым. Докумуомун бастаан Иркутскайга биэрдим. Механик киэнигэр. Ону икки экзамен иһин туораатым онтон. Физикабар кэлэммин олох умсаҕыра түстүм. Кыайбатым. Онтон туран дьэ аны туох баар. Майа уолаттар бааллар аны биурук бииргэ оскуола үөрэнээм дии. Син көрөн билэттиибин. Дьэ физмат баар миэстэ киллэриэхпит онно докумуон көһөрөн көһөрөн биэрэбит диэн. Ээ уон мин учууталтан ыла аккаастаммытым. Докумуоммут аҕалын Өлүөхүмэҕэ барабын диэтим. Ол ыртахпына эдьиийим туохха куль просевка үөрэнэр. Тамара Никитична. Тамара Никитична. Ону эдьиийбэр тиийбэн эдьиийим докумуоҥун манна туттард, манна киирдии. Ону биир саалаа кэллэрин ыллата көрдүлэр онно. Чэ ылабыт докумуоҥҥун аҕал диэтилэр. Ээ уом ырыаһыт буола ырыаһытым уох докумуон биэрбэтим. Өлүөхүмэ көттөҕүм дии. Өлүөхүмэ көттүм, оччолорго проезд 25 этэ быһыыта. Аан 20 түүтүнэн тиийдибит. Тиийбитим дьэ тиэхиньикуйдара тиийдим. Ону уопсайдара ремеҥҥэ турар эбит, онно кулууптарыгар манна олороҕун диэтилэр. Ону свобода койка баара буолан онно тиийэҥҥин дьэ олор диэн. Тиийбитим биир да киһи суох. Уолаттар таҥас буола турар онтон киирэммин олордоом диэн. Онтуларын бары киинэҕэ барбыттар эбит уолаттара. Ээ, ол иһин кимнэ Дьэ бөтүрүөн кэллэр бары уолаттар. Онтон дьэ биэсиипи бары айматта кэлбит уолаттар эбит. Бэйэн саастылаахтара. Бэйэм ааста. Бүлүүттэн, Хунтаартан, Өлүөхүмэттэн бэйэтиттэн бааллар. Ону бу Мэҥэттэн ким суола ээ Бүтэйдээхтэн, Павловскайтан иһин бааллар эбит. Дьонтон билсэн кэпсэтэн, дьоно браазыкаҕа бараат диэтилэр. Ону улахан муҥку диэҥҥэ дэриэбинэ илдьэн ыыттылар. Ону күһүн буолла дии. Өө дьэ Өлүөхүмэлэр кэлбиттэр, бара тарахтарыыстар диэн окко барын диэтилэр. Ону аллараа окко киирдибит. Тыраахтыр тиэхиньикэ оҕо. Онно буолла дьэ Трактористарбыт уолаттар оттоон бэйээт биһи хата дэриэбинэбитигэр бардыбыт. Дэһэ-дэһэ күссе-күссе тахха барааллар. Дьэ биһи бэйэбит от охсон кэлэн дьэн хап-түм кэлэн көрөллөр хайыылар. Ону арай тиийиппит паузаны олоробут дииллэр, дьон ахы олороллор эбит. Ол туохха звеноҕа тиийдэхпит. Ону паузаны диэн туохтары буоллаа дии Би түөртүүр аһылыгын диэн понятие баар буолар. Ону дьоҥҥо паузалыыбыт игин дииллэр. Эс, онтубут би түөртүүрдэри кэпсииллэр эбит. Онно үлэлээммит онтон күһүн буолла дьэ хотуобуйга ыыттылар. Хотуобуй куруустааһына. Онно ол сылдьан бастаан элбэх этибит 15 этибит дуу. Онтон уотабытын биир-биир ыҥыра-ыҥыра кэлбэттэ дьоммут. Онтубут биир бэрэбиэркэлииллэр эбит. Хайдах туохпутун, бэрээдэкпитин иһин бэрэбиэркэлииллэрэ. Сөп, сөп. Ыҥыра-ыҥыра үүрэн иһэллэр эбит, киирбэтин диэннэр. Онно экзамен туттарбатым мин олохтоҕуна. Биир туохха туттарбыт экзаменым баар, сыаналарым бааллар. Онтон дьэ киирдин диэн дьэ уопсайга киирэн. Эйин эмиэ бэрэбиэркэлээтилэр да? Отуну бэрэбиэркэлииллэр быһыылаах, биһи билбэт буолаҕа бастаан. Дьоммут баран, көрө сылдьаллар. Баран баран кэлбэттэр. Ону кэнники да өлөхпүт Арай испытательнай сурук бара дьааллара. Онтон дьэ бүтэрэн кэллим. Теория сыллааха бүтэрэн кэлэн бараммын, онно ровно управляющий это ровно, ровно. Баар ээ, сыллаахтан управляющий. Управляющий. Ону бу төхтөргө бүппүт дьэ хотон боҕон олду дьэрибит. Түс үстээх, мунна кэскил, Роддом, тутуу буҕа. Борооннорго эмиэ туспа. Тус тус туһунан хотон. Онно дьэ ону ити быыһыахтыыр диэн нуучча баарын кими диэбитий Нерусов диэн ити биригээдьиирдэрэ. Ол кэскил хотону туппуттара. Ону телятиги туппуттара. Ону дьэ уотун оҥоробут. Ай, дьүбүн мин оҕо сылдьан көрөр этим ити аллара олоруммут. Онно ньууччалар бааллар этэ, тыраахтардаах эҥин. Бу бу бу. Киһи бөҕөтө күнү быһа ону биһи кыра оҕолор буо. Өтө хероун аллараан да олорор этибит. Буо аллара олорор. Онно киирэн көрөр этибит. Сөп-сөп өйдөөтүм онно ньууччалар баар. Уот уот тардыбыт. Онтон дьэ аны тохпутугар хотон боҕо төхтүрбүтүгэр Боҕуруоскайдаахха бааллар, подвал таһыгар баар. Ону дьэ барытын уотун тардан, аны ньирэйдэргэ кыбаах охторуордулар, онно уота мотуор, антокур күөлтэн аны уу тас уу бастараллар. Уу бар аа ынахтар хотон иһэр хотон иһэр ууллар. Кэскилгэ буолан поилка баар этэ. Бу муннуларын таарыйдылар. Муннуларын уу кэлэр. Ити бар дии. Аны туран саахтара туох Эриэсэнэн тахха. Эриэсэнэн тахха тиийэн туохха емкостька түһэр. Трактор. Бастаан емкость буотах этэ. Баганяка бырахылар. Баганяка, аха. Баганяка бырахылар этэ. Вот. Ону дьэ ити икки звено бар хотугу звенота. Чуойу кытта ким баайа биликсэй. Олор таһаллар бааһыналарыгар. Бастаан туох этэ ол иһиккэ куталлар этэ. Туохха Баня курдукка. Онто кэнники Синековай диэн буолла. Онно буолла дьэ Сразу иден кутар. Иһиккэ иһиттэн убаҕас. Онно дьаммын электриктан биир кэм буруйа дьыбытым. Ону туохха түөс сүүстээхи косугардаабытым. Онтон икки сылыгар туох оператор диэтилэр. Оператордаа диэтилэр. Онно оператордаан ону хомоҕоро Николай биирдэ тугар түһэн турар. Николай Дмитриевич. Николай Дмитриевич ол саах мунньуллар иһигэр. Халтарыйа бүтүн муус буолла дии. Ону кыһаппакына сылдьар. Ону ылаангытын биэрээри мүсү туттан. Түһэ Түһэн хаалбыт. Хата таххыбыт. Биир тугу мотору хата холбоммокко турара. Аны ким кэргэнэ Мааппа дьаһайдаан баар Кэл аны убайга холбуй диэтэ. Туох буолуо диэн. Убайын онно сааха өтүүлүүр диэн. Дьэ. Оттон кэлбитим баалынайга олоппут, дьэ уонна дьэ сууйа аҕа сылдьар эбит. Падапа дии. Дьүннү хаккы сүгү анньа Таххыбытыгар баһыы буолла. Ээ, Баһаам буолла дии. Дирим баайаны. Дириҥ бөҕө буолла дии. Ол элбэх Дьону сүөһү кэннэ. таххан аны Ээ дьиэтиттэн тиийэн таҥас аҕалан бүтүннүү уларыта. Аны онно кинини оһолбутум. Икки күн онно оһолбутум. Киһим, киһим онно түһэн аны ыалдьыбыт кэнники. Үс ойбута да буолуо. Оннук буолла. Ээ, Өлбөтөөр баһыыба. өлбөтөөр баһыыба. Оннук көрүдьүөс баар этэ. Онтон Үнүгэттикэ пиэрматыгар эмиэ үлэлээбитим. Кэскилгэ үлэлиирдэн үлэлээбитим. Онно үлэлиирдэммин кэргэммин Елена Матвеевна Билистим. билсэ. Это билэм буолла олоччу. Билэбин. Уус Маппый кыһа диэн. Оччолорго биир оҕолор пиэрмэ тахаллар буолла. Школа производства үрдүк үрдүк үөрэх диэн. Онно дьэ арай дьэ көрсөн биирдэ ыҥыра ылар. Тугу диибин? Эйин ким эрэ ыҥырар иһин диир, сурук биэрэр иһин диир. Онтугар ол Елем уруйар эбит. Елем иһин бэйэтэ булбута. Диэххэ манна. Онтон дьэ Төгүрүк ээ маннык треугольник сурук диэ. Саппыска таһаачып дьөгөссө этэ. Уонна туох би сибээс олохтоочу кини. Очолорго ди туох Хонтуора тыаллара бар. Эһэ таскытыгар. Онно буолла ким кочегар Митэрээс. Ол бириэмэтигэр онно кэлэбит хонтуора. Кэпсэтэбит кэлэммит. Иэлэлиин. Иэлэлии. Ээ, һылаас сиргэ. Һылаас сиргэ. Таһырдьа уота. Түбэт типа. Ону буоллаана Митээспит куттаммаккыт тоҕолор манна диир. Туохта куттаныахпытый диир. Тете Аана хатыыр иһинниир, ону ол кэлэммит кини баарын биллэ, кин, кин биэм этэр онно кэлэммит өр олоробут. Би онно ону суот тыа иһинэ иһиллэр этэ. Халгынна Халгынна хаалар быһылах. Суот лаһархыыр. Только бэйэтэ мана хамсаабат тыыһыыр эрэ. Истэҕит. Онно аан тыыһыыр иһинниир. Онно аттыкылары туох гараж баар этэ. Баа, кэккэлэһэ сразу. Туох тимир иһин тыаһыы хайыыр түүн. Ону иһиллиибит. Тугуну куттаммаппыт. Тикки буоллахпыт. Орто ыал буолан Ити хас сыллаах ыал буолбуккутуй? Ити туох? 76 быһыылаах. Ээ. Оруону мин отуппар отуппар ылбытым. Аҕыс сыл балыс этэ. Онтон дьоннор билсэммит икки уол, биир кыыс оҕолоохпут. Сэттэ кыыс сиэннээхпин. Биир уол. Ол сиэним армияттан быйыл кэллэ. Улахан уолум уола. Онтон дьэ аны Кэскилгэ үлэлээтибит. Онно кини Кэскилгэ туох асы ээ үүт тутааччынан барда. Онно үлэлээтибит, онно да ким Николай кимниин Хаарын Ээ, Куола. Николай Михайлович. Уонна Ээ, Ньукулаба. Ньукулаба. Сара Николай Михайлович. Бостуукпут. Уонна Бүөккэсиинэ диэн баар эмиэ бостуук. Үөлэһэ Петр. Үөлэһэ. Онно аны ыччаттар кэлэллэр, оскуоланы бүтэрбиттэр. Ити ким Сергучева, Суура, Каабалар, элбэхтэр сыл аайы олоруйан иһэллэр. Кэлэн баалла. Онтон дьэ үлэлиир онтон аны аҕаланна туох туруордулар, молокопровод оҥордубут диэтилэр. Ону үлэлэттиэтилэр. Көрдөрдүлэр маннык гынаан, маннык гынаан диэн. Онно молокопроводка үчүгэй баһан таах инаҕа хинни сууйа-сууйа аппараты холбуу-холбуу сылдьаллар. Үлэ чэпчээтэҕэ. Үлэ чэпчээн таспаккын бөтүөнүнэн үүтү. Бара турар. Турба устун бэйэтэ кэлэр. Ону сүөсүктээх. Ону ол Отур-отур контрольнай ыам буолар. Онно дьэ бачча-бачча ыабыттар диэн Экраҥҥа хоруйан иһэллэр. Ким кэлэн бэрэбиэркэлиир. Лидия кимээ ким? Лидия Дьөгүөрэмдэ. Холмогорова. Холмогорова. Ученый зоотехник. Ол кэлэн дьэ контрольнай бөҕө оҥорор. Онтон аны туохтан так кэлэллэр, устудьуоннар. Кэлэнде дьэ биирдиин аҕанан контрольнай ыам оҥороллор. Биир ынах төһө үүтү Төһө үүтү биэрэрин, хайдах аһаталларын иһин дьэ. Онно ким Чугунов Афанасий кэлэр онно. Учуонай баар батта. Баар баар аха. Ол ол кэлэр. Онон сэргэхтик олоробут онно. Ол аата сельфак студеннар кэлэннэр практика бараннар дьэ үөрэнэ сылдьаллар зоотехник буолаллар. Ынаҕы мээрэ дииллэр хайыыллар диэн. Онтон дьэни ол тохтоото онтон электрикпэр эмиэ төттөрү бардым. Ыллылар. Онно очолорго туох өнүгэттиги бааллар, кыыс оонньообукка уонна кэскилгэ. Онно буоллаҕына кыыс оонньообукка дизель этэ, өнүгэттиги эмиэ дизель. Онно аппаратынан ыыллар, ону көрөбүт. Онтон туохха Моҕолойго аны уот киирдэ онно ким барбыта? Павел Шарин. Павел Петрович Шарин. Онно көспүттэрэ. Тугунан би кэскилгэ үлэлиир диэн баста. Онтон онно барбытыгар онно уот тардыллан. Аны онно эмиэ уот уоттаран оҥоробут. Онтон Электрикте хаһыаты иэнна. Бии кимниин основном Баляковын Колосов Валерий Гаврильевич. Гаврильевич үлэлээбит. Кэсигэ үлэлиир дьон Нальчикка бараадьыппыт иккиэн. Ол Кабардино-Балкария Нухаска була. Күлэдьи. Күлэдьи. Ону үчүгэй баатыгар диэбит онно буоллаҕына ол туохха Моҕолойу үлэлииргэ үлэлиир дьэ кэлбит уот бааллар эбит олордор. Чеченнэр. Ону кинилэр иһирдэринэн биһиги дьиэппит. Ону кээппит кэннэ ыыталлар. Биһиттэн аадырыс ылан барыа диит. Өссө үчүгэйдик сылдьан кэлиэ дииллэр. Бит ону күн айан онно туох күүлэйдиибит бараммыт. Аны рестораннар бааллар. Ону уоллаана бэйэни киллэрэллэр. Бии узбектар иин киэннэрэ. Онно буоллаана биһини биһини киллэрэллэр. Аны нууччалары киллэрбэттэр рестораннарга. Онно киирэммит дьэ аһыыбыт. Ол туохтар чеченнэр астарын мин боруобалыыр киирэммит. Онно Үчүгэй баайда кырттыгы. Үчүгэй баайда кырдьай. Ити 1986 сыллаахха 86 сыллаахха вот бу туох оройуоҥҥа социалистическай куоталаһыыга именно бу Төхтүр электриктэрин биригээдэтэ бастакы миэстэ буолбут эбит дьэ. Онон ол кыайаҥҥа туттан путевка биэрдэхтэрэ да. Онон баран күлэйдээн кэллигит дии. Күлэйдээн кэллибит. Сөп, сөп. Онтон дьэ аны туох сопхуоһу бардын кэрийэр кэрийэр буоллубут аны. Бэдьимэнэн, суоланан, хорообутунан, сыымаҕынан диэн. Ону сыымахха туох хаҥа хотон киирдэ, ону дьэ ынах бааллыбыта кэннэ тиийэммит уоттаатыбыт. Биһиги иһитэрбэттэр буолла дии. Ону сылытан баран сылыйдаҕына биирдэ тардабыт диэн дьэ тардан диэннэр Ону ынаҕы быыһынан киирэн дьэ уоттаттыбыт. Сорох ынаҕы миинэбит, сорохтор тэбиллэбит дьэ. Саҥа кэһээддэтэ көрүлүүбүт онно. Онно туохтар Бэдьимэйи сыымахха туохтар кэлбиттэр этэ. Алдантан Дэйээкэ ыытта. Онно ол уопсай оҥорбуттар, онно эмиэ уот тардыбыт. Онтон аны Хорообукка Элэһин диэн сиргэ эмиэ хотон оҥоһулунна. Эмиэ күһүн тиэммит сүүһүк ииттик кэннэ эмиэ ынах быыһын сылдьан эмиэ уот Сылаас кэм сылааска таттараллар Болуоппут тосто сылдьар. Тосто сылдьар. Ол иһин ол ынахтар быыһыттарынан дьэ ол кэйдэри кэйдэри тэптэри тэптэри уот таттабыт. Аны остоолбото кэннэ суох. Онно ол дьэ Ону уотун тардабыт. Ээ уонна ити Төхтүр уотун биир Өлүөхүмэ үүнээйи диэн бастакы курс бүтэрэн бараммыт аллараа дэриэбинэҕэ уот тардыбыт. Олох хаҥаттан оччолорго бастаан дизель этэ онтон уот киирбитэ. Ол иһин ол аҕа остоолбо тардыы буолла. Онно буоллаҕына бэйэ буолан үлэлээбит. Хаарын Петр Сергеевич. Петр Сергеевич Куолаһап, мин уонна Петров Куола уонна биир Ефремов диэн улахан ааныттан сылдьар уол кэлсэн бэһиэ үлэлээбит. Аны ол дьэ остолбобутун тыаттан киллэрэн, онно тыраахтыр биэрдилэр Курков Романы. Онон такан кэрдэбит, түрүлээпкэлээтибит. Ону оччолорго куун игин диэн уох. Туруоһунан тиэйэбит. Состорон. Тоҕо прицепка туруоһунан тартаран. Тардан таһааран. Тардан таһааран. Сөп, сөп. Онтон дьэ оннук тиэйэн киллэрэммит дьэ таҥастаан уот илиитин тартыбыт. Төхтүр киэнин. Ону аны күнүһүн Күөл үлэлээбэппит. Биир техника оҕото баар буолбат. Отчуттар. Аны оҕолор Кэлии барыы. кэлии барыы. Наа киэһэттэн киэһэ үлэлиибит. Аны киэһэ тардабын тыаһыыгыт ууһубут диэн нэһилиэнньэ эмиэ туохтуур. Утуппаккыт диэн. Сөбүлээбэт диэн. Биир боруоллах соһоога тыаһыыр ууһур буолла. Тиэлии таралыыр. Ону дьэ вот аны остуолба аайы освещение гын киллэрдибит иннээтибит дьэ. Онно ити туох икки подвал баар, онно биир подвал хаҥа оһоллубут онну тугунан уотунан ититиллэр оһох оҥостон оҥостубуттара. Онно Рожков Володя үлэлээбитэ. Онтон туохха Онтон аны биир сопхуос көһөр буолла диэтилэр, аны үөһээ дэриэбинэ уот киириэхтээх диэн буолла. Ону бу дэриэбинэ уох манна дэриэбинэ. Ону буоллаҕына Убай Иванович биһиэхэ аҕалан маннык карта көрдөрөр. Уулусса маннык, маннык, манан кулууп чандук барыта уруһуйданан турар. Генплан. Генплан. Аны ити билиҥҥи ти ойбононнор туохпутун диэки паарка буолуохтаах диэн уруһуй боҕото баар. Инэн барыта паарка буолуохтаах диэн буолла. Ону дьэ хайдах тардабыт диэн буолла. Те специалистэргит. Аны просекара барыта мас буолла ойуур. Дьэ туохтаан диэтилэр. Ону дьэ хан эмиэ тыаттан мас кэрдэн киирэммит ойуурун солоон илиҥҥэ таттыбыт. Онно Өлүөхүмэттэн уолаттар кэлэн көмөлөспүттэрэ. Эмиэ практика кэлэннэр. Ону Куулаһа балекка биригэдьиирбит. Ону дьэ уот тардан. Ону ити туох хаҥа оҥоһуллар этэр кулууппут. Уонна ити оскуола. 74 сыл. Уонна туох ити хонтуора, бытовой комбинат биир бастакы оҥоһуллубута умайан хаалахтаабыта дии. Оннук ээ, тутуу бөҕөтө. Ону барытын аны оччолорго биир туох буолла Төхтөр аҥа тутула буолан пилорама наада диэн буолла. Аны үөһэ дэриэбинэ дьэ пилорама оҥордубут. Тураттардылар онно эмиэ уот тартабыт. Осулукандаары илиибитинэн туруорар этибит. Тыраахтыр. Биир тыраахтыр, биир тыраахтыр баар, ол үчүгэйдээбэт наар туох хойуу кэлэр. Үлэтин быыһыгар иһин кэлэр буол. Үлэтин ол киһи эллэ биир киһи хөннөнүөхтүн эмиэ наада буолла. Ол дьоммут аны Ньукулаба чолугу туохтуур этэ. Би звено салайар этэ оҕолор отчуттары. Онно киирэммит суборниктаар ылабыт. Окко көмөлөөбүт. Киирэммит ол Петр Сергеевич хамаандатынан киирэммит от кэбэсиэбит игин. Барытын успейдыыр эбит. Үлэни хамнаһа. Онтон күһүн дьэ аны субботник буолар. Коммокорум таһыыта диэн. Онно барабыт. Онно ити кыргыса диэн дьэ үөн кэлсэн сордообута олох. Соҕурууттан коммокоруму кытта. Туохтаан аны онно оскуола оҕолоро туох би киирэннэ кыргысалааннар кыргыса кутуругунан би харчы ылаллар этэ. Ээ, эмиэ диэ. Туттара. Би буортулааччы диэн темаҕа дьэ. Онно сылдьаннар аны хотоммутугар киирэннэр таарыччы лаампаларбытын арагаайкалаан эмиэ боҕуох буолар диэбит. Ээ, оҕолор диэ. Ээ, Хотоҥҥо эмиэ баар буола. Ээ, хотоҥҥо тум баар бурдукпут онно кэлэр. Сөп, сөп, ону өлөрөр Ону өлөрөн ол үүннэрэн ыталлар буолла. Дэ биирдэ киирбит арай хотон уота суох. Биир да лаампа умайбат. Киирбит ботороннорбут эмиэ тоҕото тыалаан. Тайдаан боото буолбут. Дьоннорум мунньан дэ мунньах буола буолла. Ону ким оҕото ким сылдьыбыта бата чуолкай арылла түстэ. Ити биһи бырааттарбыт сысыйбыттар эбит. Ити түөлбэлэр. Таастаахтар. Ээ, хаастаахтар. Таастаах диэн. Сөп, сөп. Олору тутан дьэ ыстырааптыыбыт диэн дьоммутун ыстырааптыахпыт диэннэр. Онтон да киирбэт буолла. Аны сэрэнэр буолла. Аны туран хотоҥҥо биир хонтуора мэтте кэлэн аны түүн киирэн дьуһуурнайдыыллар хонтуора үлэһиттэрэ. Биир маастар төрөөһөн иин буолла. Оттон оскуола, балыыһа, тыыс бары киирэллэр Тыыс бары дьэ Уочаратынан графигынан киирэн дьэ. киирэн ынах төрөөһөнү дьону харабыллыыллар. Ынах төрөтөн. Ону ити объектар баатын кэрийэллэр ол. Түс сүүстээҕинэн, кэскилинэн. Аны ынах төрөөрүн наада роддомҥа илдьэллэр. Ону барыта отопление роддом. Онтон аны биир кэмҥэ аны таһырдьа төрөтөр диэн буола сылдьыбыттара. Ээ, саҥа метод. Аҕа метод диэн. Ону миэтэттии сылдьыбыттара. Баар этэ оннук. Төрөөрү гыммытын ахтарын таһырдьа таһааран. Ону доруобай төлүүллэр үһүгүн диэн. Сөп, сөп. Онно, онон оттон бу аҥардас үлэни эрэ өрө туппаккаҕыт туох ыллыыр этиэт дии. Оттон кулууп аһыллыбытыгар батюшка Николай Николаевич диэн баянист кэлбитэ дириэктэр. Онно дьэ отору-отору гастролга барабыт. Уонна культура уонна спорт эстафетатын олох тохтоло суох биир эмиэ кыттааччыта буоллаххыт дии. Ээ, ну кытта. Оттон долооҥҥо үөрэнэ таһа кытта баар этэ. Элбэх эрдэ баар эбит. Онно оскуола үөрэнэ сылдьаммыт туохха биирдэ бөтөлөккө бара сылдьыппын өйдүүбүн. Оскуола үөрэнэ. Ол дэхэттэн чоҕоно Отто этиэттин дьиэдьиин Тамара Накентьевна культура кульпросвекка киллэрэ сыспыта диэн. Отол талааннааххын билэн ыллыыргын билэн эдьиийин киллэрэ сыстаҕа диэн. Ону ону нэлэй култуураҕа үлэлээппин миэхэ билин бэйэм Оттон хамнастаах үлэлэ булбахпына дьонум ыалдьаллар онон көмө буолуо диэн көмө буолуохпун наада диэн ол өлүөхүмэ баттаан диэн. Дьэ Уонна оту быһап хоско үлэлээбит кэмнэргин үчүгэй баайда хайаатыбыт. Кэнники уонна ото ити Омурхан ансаамбыл туох эр дьоннор ансаамбылларын нэһилиэк киэнэ. Нэһилиэк киэнэ оройуоҥҥа эрэ буолбатах республикаҕа кытары биллибиккит дии. Онно Кузьмин өрүү ыҥырар этэ. Биир кэлдэ кэл диэн. Ону Тамерланныын туохтаабыттара. Ону дьэ хайда эрэ быыс булан өрүү кэлбэппин, оттон ийэлэм дьэ кыттыахха наада тугун арай диэн уонна хаһан кыттаарын аан диэн дьэ бар да бар диэн биир киэһэ ыытта. Онно дьэ бу кимнэр бааллар дии. Сандаара. Сандаара дьахталлар дьахталлар ансаамбыллара. Ээ, Татьяна Петровна билэр буолуохтаах. Билэн бааллар. Онно тиийэммин дьэ Кузьмин ыллатта уонна ылабыт да киирэн первый куолас буолаан диэн буолла. Ону первый куолас эрэ второй куолас понятие суох улахан. Тоннук. Онтон дьонно сылдьан аны сир буола кэрийистим ээ. Мииринэйинэн Туохха Иркутскайга тиийэ барааччыбыт. Барбыккыт дии. Онто тиийэ мээнэҕэ буолбатах буоллаа дии, талааннаах буолаҥҥыт игин. Вот. Онон отто бу олоҕун устата барытыгар кыттан, нэһилиэгин туһугар ырыттаҕын дьыбат да үлэлээн-хамнаан, культураны эмиэ өрө тутан. Дьэ, нэһилиэк дьонугар-сэргэтигэр эдэр ыччаттарга туох баҕа санааны тиэрдиэн этэй? Тим нэһилиэк дьонугар үчүгэй кытаанах доруобуйаны ыччаттарга буолар туох барытыгар кыттыахха наада эбит. Бу кэнники ороох кэмсинэ аныгына. Эрдэттэн да сылдьыбах баара эбит диэн. Дьэ, Афанасий Иннокентьевич бүгүн биһи ыҥырыыбытын быһа гыммакка кэлэн Кыттыбыккар барҕа махтал, эйиэхэ тобаҕарабыт доруобуйаны, этэҥҥэ эрэ ыһырыт, дьиэ кэргэҥҥэр барыта этэҥҥэ буоллун. Манан биһи биэриибит түмүктэнэр, аныгыс көрсүөххэ диэри.